para que hagamos una tabla de verdad para la implicación si P, y Q luego P o Q. Para comenzar tenemos una columna para P, y Q y enumeramos todas las posibles permutaciones de true y false. Tenemos true, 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 false, false, true y false, false. Entonces tenemos una columna para P y Q, una columna para P o Q y finalmente una columna para la implicación dada como referencia. Tengo las tablas de verdad básicas aquí a la derecha. P y Q solo es verdadera cuando P es verdadera y Q es true, que podemos ver, aparece en la primera fila. De lo contrario, P y Q son falsas. La columna para P y Q es verdadera, false, false, false. Next, P o Q es falsa solo cuando P es falsa y Q es falsa. ¿Qué ocurre en la cuarta fila? De lo contrario, P o Q es verdadera, la columna para P o Q es verdadera, verdadera, falsa. Ahora para la declaración dada, una implicación es falsa solo cuando la hipótesis es verdadera y la conclusión es falsa, lo que significa que cuando P y Q son verdaderas y P o Q son falsas, aviso, no hay ninguna fila donde P y Q sean verdaderas y P o Q sean falsas, lo que indica la implicación dada siempre es cierta. La cuarta columna es verdadera, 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 verdadera. A continuación, se nos pide que hagamos una tabla de verdad para la implicación en la que intercambiamos la hipótesis y la conclusión que queremos hacer una tabla de verdad para si P o Q. Entonces P y Q ya sabemos que la columna para P o Q de arriba es verdadera, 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 falsa, y ya sabemos que la columna para P y Q de arriba es verdadera, falso, falso, falso. De nuevo, la implicación es falsa solo cuando la hipótesis es verdadera y la conclusión es falsa, que en este caso es cuando P o Q es verdadera y P y Q es falsa. Observe que esto ocurre en la fila 2. Así como la tercera fila. La implicación es falsa en estas dos filas y verdadera en las otras dos filas. La columna para si P o Q, entonces P y Q son verdaderas. Falso, falso, verdadero. Espero que esto te haya resultado útil.